Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv mbuo aengx maaih ziangh hoc nongx daaih buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Ih hnoi ih dorh mienh muoz-doic daaih nziaaux nyei ndeic, ih zanc mbuo buatc jienv naaiv benx zaah nqaan ndeic oc. Yie zuangx zaah nqaan maaic, yietc hnyangx yie zuangx ziex baan nyei. Ih hnoi ih dorh mienh muoz-doic mingh mangc gaax, yie zuangx zaah nqaan naaic hnangv haaix nor zuangx, liuz yie gaeqv zaah nqaan maaic naaic hnangv haaix nor gaeqv. Gan jienv yie daaih mangc oc. Ih zanc naaiv yie gaeqv zaah nqaan dorh mingh zoux nyim zuangx oc. Mbuo gaeqv zaah nqaan zoux nyim zuangx naaic, mbuo zuqc japv nangv nyei, mv dungx liouh ndaauv. Mbuo gaeqv daaih mbuo zuqc dorh mingh zuangx aqv. Naaiv nyei zaah nqaan ndeic dongh naaiv oc. Yie zuangx, yie zuqc fuqv wuom bun ndau ndorn ndaangc liuz cingx daaih zuangx. Yietc bom zaah nqaan naaic yie zuangx buo zungh. Yie cepv yietc ndau hnangv nor oc. Cepv aav lamh muotv mingh. Liuz mbuo zuangx ndau ndorn hnangv naaiv, naaiv zaah nqaan ninh youc cuotv aengx gauh nongx. Siec hnoi jiex mingh mbuo nyei zaah nqaan baetv hnangv nor aqv oc. Mbuo nyei zaah nqaan baetv hnangv nor naaiv ninh mv gaengh maaih cunx liuz aengx ninh mv gaengh maaih nzungh. Mbuo oix zuqc fuqv jienv wuom mv dungx guangc oc. Gorngv hnangv ndau nqaai nor, zaah nqaan ninh daic aqv. Ninh mv gaengh maaih nzungh. Liuz yie zorqv lai-jaaix haaz jienv. Lai-jaaix haaz jienv bun ninh gomv jienv ndau, ndau ninh mv maaih miev. Liuz gorngv hnangv haaix dauh mv oix haaz lai-jaaix nor, mbuo haaz saqv mv baac duqv nyei oc. Saqv naaic ninh mv baac gomv jienv ndau, ndau miev mv siec, liuz mbuo nyei ndau nyiemz, mbuo nyei zaah nqaan aengx gauh nzueic. A'nyei ndeic naaiv nongc wuom naaic, yie zorqv ga'ndiev ndau-ndiev nyei wuom daaih nongc oc. Nzong baav ndeic youc zorqv daaih liuz bungx gan jienv luangh mingh. Nzong baav ndeic youc zorqv daaih liuz bungx gan jienv ndoqc zuonx mingh. Naaiv naaiv nyei zaah nqaan ndeic oc. Yie zuangx zaah nqaan liuz yie mv oix bun miev cuotv. Yie zorqv lai-jaaix haaz jienv bun gomv jienv ndau, mv dungx bun miev cuotv. Ih zanc nyei lai-jaaix hlo benx gaatv maaic aqv. Yie mingh gaatv lai-jaaix maaic oc. Hnyangx mienh muoz muoz-doic gan jienv yie mangc yie gaatv lai-jaaix maaic. Ih zanc naaiv yie gaatv ziangx lai-jaaix nyei oc. Yie gaatv ziangx lai-jaaix liuz, za'ngaan cuotv daaih mangc buatc za'ngaan aqv. A'nyeic nzong za'ngaan naaiv, yie zuangx duqv 5200. Liuz a'nyeic huaav bung naaiv, nzong yie zuangx lauh aqv, aengx maaih 200 nor, duqv baeng duqv gaatv maaic aqv. Liuz nzong naaiv, haaix hnoi yie duqv kungx yie aengx daaih jun miev, jun liuz miev liuz mbuo aengx lorz lai daaih haaz jienv. Mbuo lorz lai daaih haaz jienv, gomv jienv ndau, bun ndau ninh mv dungx cuotv miev. Liuz mbuo nyei za'ngaan hlo siepv. Ih zanc naaiv ziangh hoc juqv norm ziangh hoc aqv, hmuangx aav lamh nziemx aqv, yie zuqc nzuonx biauv ndaangc. Ih hnoi yie daaih jun za'ngaan nyei gorn, a'hnoi jun duqv i liouz. Naaiv yie gaeqv lai-jaaix duqv 10 lengh hnoi, lai-jaaix aengx hlo daaih siec za'ngaan nzengc aqv. Mbuo jun za'ngaan nyei gorn oc. Naaiv yie jun za'ngaan miev ziangx nyei loh. Jun ziangx yaac yie jun buo hnoi. Naaiv mbuo mangc gaax, mv huaav bung naaiv benx lingh oc. Cie yiem wuov huaav Taiv Lingh naaiv zuangx mbiauh, yietc hnyangx zuangx i torngx. Ih zanc naaiv zih hlaax ninh mbuo aengx zuangx mbiauh yietc baan, da'nyeic baan, aengx zuangx da'nyeic baan mbiauh. Cie jiex jaang yiem wuov huaav Taiv. Liuz za'nqaang yie junv miev ziangx nyei loh. Mv zuqc naaiv, kouv gorx. Ih zanc naaiv nyei za'nqaang duqv 3 hlaax nyieqc aqv oc. Za'nqaang naaic mbuo zuangx hec, zuangx haaix ndau yaac duqv. Da'faanh mv dungx maaih ga'naaiv torngv, mv dungx maaih ga'naaiv lamh. 3 hlaax nyieqc naaic za'nqaang lomh naaiv aqv. Liuz gorngv hnangv mbuo gox nongx nor, za'nqaang naaic 5 hlaax taux 6 hlaax nor mbuo gaeqv duqv maaic aqv. A'nyei mv zong za'nqaang naaiv duqv 6 hlaax nyieqc aqv oc. Liuz gaeqv duqv maaic aqv. Mbuo mingh mangc gaax gaeqv za'nqaang maaic naaic hnangv haaix nor gaeqv oc. Ih hnoi naaiv yie mingh gaeqv za'nqaang dongh yie zuangx biouv-lomc wuov nzong ndaangc oc. Gaeqv za'nqaang naaic mbuo oix zuqc wetv ziangh zungh cuotv nzengc daaih liuz cingx daaih gaeqv. Za'nqaang naaic mbuo zuangx gorngv hnangv ninh gox jiex ndaangc yietc hnyangx mingh nor, ninh mv nzueic aqv. Ninh jiex ndaangc yietc hnyangx mingh nor, ninh nzungh faaux gu'nguaaic ndau daaih, ninh mv haih hlo aqv oc. Za'nqaang naaiv yie gaeqv maaic paaih hnoi. Yietc hnoi yie gaeqv 20 mingh taux 30 kilo. Liuz aengx yie gaeqv dieh nyungc caux jienv oc. Maaih gieh, biouv-lorngh, yienh si, ziex nyungc nyei gapv jienv dorh mingh maaic bun Janx. Za'nqaang naaic yie maaic 1 kilo duqv 10 norm mingh taux 20 norm. Liuz jaax-zinh jaaix jiex naaic dongh nqaai gorngv wuov gorngv hoc oc. Nqaai gorngv naaic jaax-zinh jaaix jiex. Norm clip naaiv yie gorngv taux zuangx za'nqaang maaic nyei jauv-louc dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz muoz-doic gorngv haaix dauh oix zuangx za'nqaang maaic, mangc liuz nyei clip haaix kang haaix norm dorngx mv bieqc hnyouv, comment daaih naaic yie duqv oc. Liuz mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv oc.